Үтүк үрінен күнді арадженан істейтчілер, күйек экранынан көрөтчілер, тетім чаға бәйтін үлетін сағылыр. Әйгінін біргі бола кәлім мен ұдайтшы Индира Сафронова, үлелігілер режиссердар Ольга Степанова, онна Мария Новгородова. Күнді істейтчілер, күнді көрөтчілер бәйгінін біргі боларғыдығар. Бу быйылгы сыл Сахар Республикатыгар Доробия сылынан билдирилинне үрүн халаттах аньялар бытыгар биһиги багыры тибит үлагатыгар ситиини жекергеңидигер жолу соргуну. Онна оттомбу билиңи тургунан билиңи кемге дияккан киһи Доробията санаатыттан, онотуттан, ону теңе кинини тулалыр эйгетиттен тутулуктагын бары беркеден билебит. Өскөте кихи әлбәқті ханарғыр боллағына, саньер өп боллағына кихи доробиятан, онтон әме олыс тұтылықтақ. Күнді көрәтчілер бет, күнді істәйтчілер бет, бұл білігін тоқсуынне, еттон бары білер бет көрдіқ таңқа ұйы болар. Онтон қаз бірді сақа кихи де бұл тоқсуыннега оғын нергетчі оттор, олық бұргытчы сылақ әд бұғарар, күйес өрінер ұннаттан балағаныгар, сылас, оғын ендігер ұғыны кенге толқұйдур, анарар кемем. Жол көрдіқ біхеге өбігілер бет, түбілігін дағаны бұм таңқаламыт, ендеке олық бұтын тұрымнан көрі бітчі ұнаттан. Бүгінгі береге бұл таңқа кемегер сеттерен олыс тен долгевін бүгінгі беребер айығаттан айдарылақ, көрбөтчі, ойылға үйрәқтәғі Мариса сырдық күйі ұстуджуяға ңырдым. Хәп, онаттан сақам сірін жона күйек әкранғыдығар чугахан, онаттан тұққа радиоғатын олатынларын, онна бүгінгі көпсетіге бігінін бірге боларғыдығар. Мариса сырдық күйіз. Мария Иванова дианатынан бұл ғылар тұқарыттын Марисаны әлбәқ кейі Мария Иванова дианатынан білері болу, кенеге қасыл жібұта да болу, әлбәғы тұхаммыта да болу дияны бұл. Оныттан бағар білбәт жан бар еппаллақытына, оныттан білер да жоны білің көріңгіт үйріқті ұстаққыт. Марисаны ғытта чугастық білсек қары. Сөтігір үтекінінен? Білген бігі арадживыт сақа сірігер бүттіңігер ихілер, өсі бұл күйек әкранның сақа сірі бүттіңі бігіне көрерсіп, Мариса Мария Иванова, Мариса ғырдық күз, бастан бен тұсқынан білсігінер әріңе біте болар. Үтекін бұл ұқтың күнді сақа сірін ұлық тоқтыру. Тоқсуңы томаран тымны таттын бігітіне түхі дағаны. Бо диагы оққа хайбыды неген іспетігер көппудығар бігеға сен бір сылас, үтіе сана, әлбәқ, оныттан біліңі кәмге, ғарқан кәмге оттан бәе бәға көмілесі хәвет, оттан мен бәем тұспынан әттаққа төрдің боланы бәе білі, ұлапы цірім орығу, түрәуі цірім қарбалақ. Әбеләғі әбір етілді бітім. Бастықы отын апының үгіз жон білелілер Мария Иванованнан. Ол болағына мен ұрыққу кергенім Араспанияда болар. Ол бір емеғату мен осынан жоны күтті үлелес бітім бұл 19 сылым. Оның мейін ұруы тұрыққаттан білер жоннар ол Мария Иванованның білелілер. Көрбөтчілі әуітім, әттәке 19 сыл ден әтін ғардым. Ғынамыран мен осынан оға әрдәқ біттен кейіне жоны өйдір бұл оқпыттан көрөбін оны істебін. Әбен болағына иіппіт әбен, иебін әме иіппіте. Тәте ол тұғынан дірінгік көрсәтаққа ұғын кен болуға, бүгінге фир тейбәт. Онан қылғастық әттақ ол иіппі тәбен болуғана мейін айылғаға батығынныры ғыджан, айылғаны таптырға, әмді ғотынан мағанан қаддақ тұғынары өреппіте тақайбыта бәйбітін дәм әмдір әті. Чугас жомбутын, ғылбытын, барабытын әмтән, мейгін наға ғырға қоға әтім, аны тә әттәтерін болуы дейлер, кәлін өйді өтіқі бар әттәптім де болуы, наға ғыджан тақсар оға әтім, аны мен әбәм отынан мағанын әмтән кейгім бұда. Ол әбәм төрдіте қос әхем болар болаға де, тотты ғойуын ден атта ғойуын, жүгіне ағататтың Томскай бөтірден,
агатын атын буден чопчу билбеппин, олгынан баран билигин төрүтчүлөр бен кахар үлем күнай кериете бара турар. Төрүтчүлөр бен билектах бенден, төрүттер бен. Ото эбем дэтерете, ордах бүттен кепсирете тоттого юнтуғынан. Тоттого юнтан бағар таттарылағың болуы. Бар искиттен оннук төрдүгүттен келбит күйс бары болу дирете тайтыран. Мен келин бийден ойдур болам де ожан ону күлүү элек курдук ону ардан кебиретит. Эннегенен бу арай бийде миске оён туран баран көрбөчү болан халбы побатакпын. Мен айылгаттан белли бит айдырылах буллам де. Мен кирген эппеппин, мен кайдак барынын кепсибин, мен кытта бир дойдулахтарым сөбилехтер ди саныбым. Отчото ужоргар бар буллага ди. Ужор бар төрдүбер бар болан. Онуктар дылтахпын, онуттан тогону сылларга билен турар элбах көрбөчү, экстрасенс, сен элбагата анын эбем оннук жаннаргыттан хай алты хэрэте, оннук жаннарна хай албахта бихиакалэллэрэте, ыджит пёгэте, арас, эмчиттер, отохуттар, тоэте эбем эмия оннук интерестах бэйте отохуп болан, оннук жаннаргытта доорду хэрэте. Онон оннук улааппытам, оннук жаннарта тугар. Алындам. Антыты эттэнгде, кехине өйдөк бүттен көрөбүн дендже, онуттан бастыгы түгеннери өйдөгүн да кылбара эмиске яка ток көстөн келбидей ду, ток сана кирбидей ду, айти жогорун өттүгөр. Ам бастыгы көрүм, түөт саспар. Түөппүн аспыты мен кенне болуу, эбебин кытта ката ол тугунан бүгүн инстаграммар пост сурян тарыктахпын, ну чалы сурябын. Отон Хорохчанна сахалуй дебетте, олин учалы сурю. Ол түет састах бар эбэбін кіттеккен, ол кене тугугар джөгетігер бар бұппыт күлейді. Ол кене кеннер джелері болдағана суол нөңуе, кеннер джелерін суол нөңуе түгер кылыбыға бар әті. Оны бола мен оғаджамын ол кылыбыға әндені білбеппін. Оныңу қағанды көрбетіғам, болман бастан ақай батығам. Онтон саас эте, салас пуллага де анхагас эте, мен бир жактар, келбит жактар бут сенин кытта оню жүппыт. Ох жанара ихтах пына ыры тойук бөгөтө охукай бөгөтө хиллер. Аны мен борго күддүгөр оян таксаммын көрөбүн ол кылыбыхы де киттен ол тыс саңайга хиллер. Ара көбүдүм сиэрэйдиңи жүннэ жонно де охукайдам бөгө кемере баянынан үнкүлүр, кемере ыллыр. Брахник пайда болот урабыт. Он то кахытыр бүнө дүүнө бэ кел манны брахник болот урат ди. Эбем онно ол жакта сүйрөн келене кай тух болун дилем. Аны мен кылыбыга деки ыйыбын көрүү жоннор сыжаллар те бары кары ябэ ди тардылыр бүнө дүүнө эбем караган билиңнән ыл дүүн. Сөйбөтө боложе. Наа күгүр бута. Илийтен маны сулбут ардан улбутам, илийтеттен тарды туралы болам де. Сулбут ардан лам баран, же олбу болума, қаддақ болуң ден. Тоқтағы оғынна кылыбыға суық болбы жонна сыталыр, онна куған болбы жонна сыталыр деуде. Сабасаң арай аспіте мен болағана балылар ди ұтады. Тоғы болаған де баттан аға. Тоғы дәбеттері мейін, тоғы істебеттері, тоғы мейін итағайбеттері демін. Наға бұрыдақ сынамыдым бәбін. Отчағына мен туғы хеттім, туғы көрдім, албынадым, дұ демін ұтабыдым онна. Онтан ұла жа, ол күнтен ұла бәбін кейбін ден өйдемдім, өйденен көлбідім. Оны онтан ұла істер, көрер, жабынны күрдері сәрер, ічән әттәқтен аттанын. Мен әбәмәме ічән әттәғата, кейіне күрдері сәрер әті. Қолы бұра, о, бұ кейі түктері саналақ кейі біт. Бұ кейі санатан ға ұғырқаны біт. Енден, бұны тәхедағаны көрілемметер, сылджан әрі әтер әті. Бұ кейі үшуе саналақ, бұ кейі сочтото ох саналах ден лобра. Отчогона эйене мандык курдатты көрүйген болорду, битер сарейин көрүйген болорду. Мандык кихини көрөгөн дие колбара. Аны сарейин көрөгөндө битер курдатты мандык колок кайдар көстөн келерди барады. Арас кабаннах колбара мияха билеген бу пандемияндан себестен жаннур белән хатскаларын итамран
көрділдер болады. Ну, мен кейттен тұғу да еппаппын, ааттарын да білбәппі, ханнолар оларын да білбәппін, төрділдерін төбелерін да білбәппін. Оғынаман кеннер қатысқаларын көрдіқпіне меха кеннер олықтыру көстен көлір. Бол бұт түгеннер көстен көлілер, болы тұрар түгеннер көстен көлілер, оны бол оқтақ. Олгана мэрэн, мен оны информационное поле ден учалы атывын сөп. Кихи қарағар көстібет барыта сұрулан тұрар месті бар. Барыта көстен тұрар, сұрулан тұрар. Ол местаға кирен мен көрөвін ол кихи. Ол оғын кердіхе ұруккута біленгіте, оны болуқтаға бір кердіске тұрар болар. Олен ара-арарган хағырахан. Бол бұду оны болуқтаға нар бұққыявын. Ола ата мен қайдақ дене тәқпін сөбі, тұсыз тәқпін сөб, көрілен еқпін сөб, сыт кәлір. Үрі сыта ме кәлір қолыбыға. Арғы сыта кәлір, үрі чанын сыта кәлір, ұғол түрдін көрі еқпін сөб, ол боланы итчі құрдық болар, жону батығар. Оны ме көрі еқпін сөб. Сәрәйін көрі әмейі бар, құлыбыра кихи санатын ағағын сәрәйін көрі ішен әтті әжіндір кихи санатын ағалы. Мен құлыбыра білген бұ кихи туысан елорырын білек пінсі. Ол барыты ваны транскі кейрәмді, чоңын? Аға, тұрыққы кейрәвін. Бұрдық мән әсіт жанара жанару көрі әді жауаппын. Оғынның болбата ғани дағыны, жану құттан бәйбін дағыны, тұқпын, сәнебін, күспін, оны бар авап болағым де, мені ме кейбін, оның күннәңі ұлыққа көндір олырауын кейі құрдықсы, оты ол ұраға түйбін оның. Я біле вайфай қолбанарын күрдік, кейдік біле. Әне мен қолбанамын де? Я қолбанам мараммын де көрөвін. Антон, ентікен өте тусылоқпар мәйдер дұ? Тусылоқпар наға мәйдер. Күджік әттәққа мен көннірі кейі олығынан өрі көте ол рухпын бағаравын дағаны мен олығым наға ұрыхан. Оғар дәқпеттен ұрыхан. Оныттан наға соғытық сұйабын. Джонтон сылайабын. Джону кітта өсі бұ кәлін алты ғар болым үші өдік. Кәлін бұ блог еңін сұрыяммын, ең сұрыяр ең боламын, ең эфирдергі ең тақсамын, джону кітта алты ғар болым. Ол әнені той сатаан алты спатты құрды көйтім. Көрілен әрбер әрі. Отчығына, отын біреген джону кітта алты ғарғын, маны кем чәпчейір болам де? Олық бар де. Жібілеген рекламаға тоқты бұл. Күндісті әтшілер бет, көрәтшілер бет, бігеқа Мариса сырдық көзі ұлжетті ұлырыр. Өсетігілі істәтшілер бітігер, көрәтшілер бітігер еді істіген ғарды болуқтын, тәдем чағы бейріні көр оларығы, дәгіннен Индира Сафронова бірге бар бұн, оныттым бүгін бігеқа таңқа кемігер ғалжытты кәлін оларыр, ұйылға өрәқтәғі көрбетші Мариса Сырды Күз. Бұ бігеге тұн бастығы түйімек бітігер деққа, ән олығың тұғынан кәпсетін астымы Икі часқа дере пербіп болар, оны төсіл баға кәпсетек біт тұрдаға де. Білген бияқы манна түліпен бар ебет, оны көрсөк қара ұлыққа. Алло, алло, дұра боларың? Дұра болар. Мен бұл сары болар оғыма бапырыстақпын. Сүтігі көрген сөпті, бұлған сөпті, дед. Мақтау? Мен болағаны сүтікке ұруыт, оңтан тақсысылағаты үлілі есіл жүгдім. Милисиялері күттейін. Ұлаған оруларға қалағанларға өлір өхіндерге жүгдім. Олғына маң кәлінгі беремеға әтеннік сүтігі көрді әхінтен ақастыныр бұқы кәлбідім бұғарыныға. Сөп, әсі түліпен бәрі біт көрсөққа. Алло, дұра боларың. Алло, здравствуйте. Дараба, ха, әйтігін. Бұ бәхәбіліттен әріевін. Істәвіт. Бәхәбіліттен әріевін. Атын әвіч мені бұдақ. О, әйені-әйені әтен тілпеңгін тілізірген арар атчат. Туақтен әйтарымын. Әйті қартысқаннан көрінен тибін дейді.
Оно хаппискатын личкаға кейстен көрсетебін, да? МТ-әбәт кені өте көрірдем. Аха, өте көрін көпсейбін, МТ-әнінен жарқтамаппын. Оно хаппискатын телефонынан кейрін қайыбыт, да? Аха, батсабынан ұйттақытына ол қатысқағатын көрін барамын көпсейбін. Көпсейр, аха, хэп. Және кәлін қайық бұт, етек бұт жебат та, аха. Жөттен бұ... Бігі білігін біліңі кемі кепсеті қаға, бұл білігін бігі әттен бұлырыңыздан олыс ғырақан кемдер келен тұралылар, өті бігі қар болбытақ аңды үйдірдінен. Маны ән көрбетчі бұғытынан тоқ тен сыналығын? Ити тұғынан болғаны бұл, мен 2019 сыл бүдіуді тоқ ақсыны ұйғам егіттен сақадай.ру ден интернет тох портал ага мийтен көрбөчүлен бу келер 2-нче сүрбө хакыдык болор ден ыйыптыра. Аны мен то бир үтө күн алрам көрүлөннөм де. Осенен бу онтукан буланы 2 жыл иннини инникини бүтүнү көрбөппүн. Бу келен өйдө тахпүнү. Алата хүрбө бир жыл эме көрбөппүн кутругун. Сүрбө буланы меха нучалы таха начало новой эры ден. Олада саңа кем керди сағаланар сылы ден меға көстіпті сүрбе сыл. Оны бұланы мен қая бұ сүрбе ғылғы туатта жоннор бары интернет кісі миленнелер. Туаттақ бары бәе бәлерін күтті маңық... Алтыстылары да. Утары алтыс баққалар интернет нөңі алтыхалары енден тоқу кейбіте тоғадетар барды тоқ болан. Цифровизация әті. Барды интернет нөңі бол бүттен көрбітім онына... Саңа үйе жоннора сайддар кәмінері кәлерден меға әппіттірі. Нұчылы тақа поколение Z. Поколение Z жоннора, саңа көліуене жоннора, бігі күрдің ұрыққу толқуынан олар бот жоннор. Кеннер болағана сайддылары үксін технология өттінен, анығы көрінен. Барыта олағына интернетке сығыннақ, темірге сығыннақ, осынан темір эпохыда үйеді кәлінеден. Оның ұттан жон өйе санаты ұлары еті бұ сүрбе сылттан сағаланарден көрдіңімде, оның ұға сұхой бұтым. Оны мен білей көрбіппін де бәйім өйді әбәк көбін, туа ғаттақ бұ сүрбе сылттан сағаланарден бәйім сұхой бұтым. Қаддық маңық болыр, және міске бағайы. Онтуған мете бұл кәлін тұңқырдық бүтті пандемия сағаланыға де, сүрбі ғылттан. Де оны бұл сыл болы бұл арас тоққы, ну, балығаня кейрен ұлырыр бұт, тұн ұрхан кәм чақшы, оны онтуқ бұл бола сүрбекке сылғы бейді ұғары ерден меға оннук тох келер. Кембер билген информация. Аха, барата кембер агын бүтөн нады боллагачы. Аха, сөп. Бияка телепен келбит эбит кырсы. Оңара. Алло, дарауларым. Алло. Алло, дараба, ха истебит. Алло, здравствуйте. Аха. Здравствуйте. Алдамдан тагыстыбыт. Мария, ага, биеребин да вопрос. Бере, ха. Аха. Тогатай билин били таңка биремете ди билин робына. Аны мен болламандык бебер Тоқ, қарысқал күрдік маңды кейін ұстуын әпті. Адыз ғылаза еңдебі күрдік. Бұ таңқа кәмегері де? Таңқа кәмегері ұндық кен бар да, ұндығын ұрады ұнына біткені. Қарысқал, түмін бәйім ұғаммаппын, оның қарысқал еңден ұңырылықпын. Өттен жан қолвары өндік білеген таңқа кемегер біле қарысқал бұғата атыланар бітті. Жан бағар таңқа кемегер ұллақпытына бағар күйе, әкді күштәқ болу ден бағар ханылар. Өте осынан таңқа кеме самай ағағас онына күштәқ кем болыр. Оның қарысқал доңызды оқытын сөп, ұлыны ұқытын сөп, осының бұ кәміне кейі бәйтін, бұ кәлбіт сылға, бұ кәлір ұяға кәміне бәйтін қарыстанар, иннекетін тұмтықтанар кәме болар, самай бұ білейін таңқа кәмеге. Оның сөпті. Аха, сөп, өсі түліпен кәлі. Өсі білгеленің тұғынан көпсетті еқпет. Я білуге маңық кәрі аңар өскен жоңы тоғылырын істен ағат бұтым. Кейі көрсен көрсетек үтчеті бұғылақын.
Мен бо бирге тагастактаны. Бем ичат турун. Тоёндо бол, лейтто бол. Төрүккүтүн билинге. Эн төрүккүн ишөйдү билбеккен. Мен төрүппүн биддакка жетим. Себеске кемге итилди бип болот. Ием агам тарды. Ием тардым бо пере товошкотлары билебен нэттирейдери. Агам эттин же он шобу туй батырынан өлген баран билен. Түбе арбын эбиттер. Ола түбеге арбын эме бардактар баллары бит. Онта хаманны болла ана он йотта бар. Ике Москва кыгытай кемелекке. Ике төрүтү били билинин сагалаганна да. Ике бире. Ике эме кат валла бута бардак жандар. Колобор катан жан бары Николаева. Я бо шевкате, ан катыялы мыккын. Я олар ашырген бол. Болна ям жер бите. Бу сагыргы башкалар бол. Болна сага бол кетин бу болларын быхытынан. Я я каган угун. Болна сагыргын котугун ита кайыс калагын көрө өрөткен. Аны ми көрчүлүгүн болларын кона атан эп бите. Эне дерген дере хылы. Эне дерген аны маны көт жүрө бекен. Көдде ме окемне те барбыт буга түшпөт ол бутокон гондары булар экен. Онтогон холлай. Бебит үе битен атчаты кетдере бит. Инне херене канада. Инчага яттах ке мен ага кетте булар. Он не семей болу канада. Аны ба просто кире бит. Бу ите билигинде арахнайдан тохтан эрелдерге. Кетенне Allah bor boytuluk barak kita ba tangkaga inna balagay gelde balagay gento bu balagay kabar bukkeni ebeter gerakan diyala tiksebe jonnoru onu ogoma ogat eter tollar innik tolları bu tangkana hat tutallar ite siyah diyhanı gün en to diyhanı gün anı vallahi ama bir bar tikkilaga beye sağalar bolar bu pırıtmen Бебит уутун, маспутун, ону үйрөтөн жоңго дорубелер тууганар көрдүк кеди күчкө баргандарды. Атын чиркеде кабанда Казакстан ийин сүрдө ишибей энтер оңролдору. Онтон бийеге болгону баргынан баран ола ишведик такка дек. Ону тоо жамдигин мактал. Жа мактал, ага, састах кеттен ага көлөнөттөн наха жүгөй динек этилер истер той кеги кутугөр сүргөр кийрер ылынымды. Ону улаганның мактанабын. Таңга кемигер сыйга тутту билден турар эбек. Ите этте де булагай гаден. Булагай га бул жаны, булагай га бул жаммыттен сүрдө гырхан тыл болот. Ола та едеңе түбеспит. Алжархай болбуттен солталах. Булагай га бул жаммыттен оголго түбеспит кегенегине телле. Анан беге кыжас көрөчү сөп кетер. Сөп кетер, анан тылгытын өскүтүн көрүнөн, тардынан, толкуйдан саңарахытынан, сакалы саңарап боллахытына, наха сетте асыланак болон сөп. Онтон булагай дир боллахтарына да, булагай ден тылыме бар. Булагай боллагана оюн дүңүрү оксор териле болот. Хэм, ол аны эме сыйга туттан саңаран эме ани болон сөп. Анан сакалы тылы биле сата. Онуттан отум акытта себестак бопро эти тух эти мен хаурнах тесенем биге опутмас бына ингим телях тымны тыйыс куяс айылга тымны кыгынын тымны тыйыс сайынын куяс айылгалах болом опутмас бит ингим телях болор онун бевит опутнан маспытнан туханар бит ордук онтенен бу канны кемдерге ите отмас өттүн комуяган ду эбетер туханаган ду хукту бейин туханан мен бем билиңнеңи дылы ите Джон Надир отун берсем мен онна бэм эме тутта хаджабын. Эбэм үйрэп битнен, билден турар. Эбэм бихикки күхүнен күхүрі қомуй баппыт, күхүрі барта хатары үйлэді болач. Бесыйын сүрбе иккихиттен сағалан, отыйын он иккихигер дылы самай туханнах кемдер. Оту маха қомиярынга. Онаттан эбен бәйте біле ичәнеттәқ кейі бұғытынан түхән көрірі біте дұ, эбетер бәйте сәрәйен көрірі біте дұ.
быха таттаран котой таан бардыбыт дирете. Эмискева она халланы тахсан көрөр, она былыт ардак түйөктү, түйө хоқ курдукту деген чагадар бата ботуран маны толку дурата она тешөйөбүт бардыбыт те. Тыга барабыт онук. Эбетер ардақ түспітін кәнне мен жұтығыра ботығыру тоқкүйдір, онында мен барабыт қолы бұра. Жәнік бәті білер маңық айылға сүйрәнің күттәсі бәстәк, туағара онық мен тұн айылғаттан бәлілі бітті, нүйчелі таға компас күрдік болу бұла. Сәрәйен күр интуиция дұ. Жолан қандық отықым ерчігі дей? Әлбәк, үксін бола табиғи бәбіт ұры бұдыттан көрір әжібіт. Мен болағаны бұрым ұла атағы жібіда оғардақ піні наға оғын нұқсып бұдым оғы сорған нақтарлыққа. Ол бұрым ұла атар кәмегер бөрі сейір отынан әмтір әті, онына тиме отынан үксін. Сөп білген әркілама тұқтуаққа білгелейін тұғынан кәпсеті Тетим чаха үлетин салгы ыытар саңа холбомбут жамбары палақатына хияқа әғарды, бияқа ғылжытты келен олырор көрбетчі ұйылға үйрәқтәк Мариса Сырды Күз. Жа Мариса кәпсетебетін салгы ыытыққа таңқа кеме білгелейін кеме, оты білігін кияқ сұнуттан сен бір қаз бидді жиағада бол батар сен бір ұттан қаз бөлек ақсын, қаз тұн орыйынлар ұлыстар ақсын, мандықын бір білгеленен бағалақтар әлбақтар болаға де. Оны бұ анығы олыққа дегі самай-самай ұттан құттылы оқ білгелейін қандықтар балдырай. Тұн әме ұрық құттан тақтарын дейік кеділі әбәбін күтті үс білгелейінен үксін таңқа көме жарқтан айтшығыт. Ол болағаны тоқтағаны кейеғі құттала соқ, құту сүрі ұңырағына соқ, оныттан білден тұрар кейе олауын чөпчі ұйын сөпті ақ білгелер. Үс көрін бастықытынан күлік көрі айтшығыт, күлік көрігдеден. Кумаханы уматам баран санағыты нетағат, оттан вопрос күтін нетағат, кумаханы уматам баран охох тугар көрәтчүбіт, охох әңәрігер көрәтчүбіт, чүмеші о тугар қайдақ күлік тақсарынан онын білгелейбіт, оробына сирейінден тахарач. Иккіс көрін болдағаны кенеге ағағына, бәлетем әті, чолан, оғылор, еген әдер жоннор білбәттәріттен болдаға де, кенеге ааптарын ұңыралылар. Қолы бұра бұлыр үйе бар бұт кеге аатын ұңыра-ұңыра, білі күтін сүрін сөргүтен тоқтан, өрікүнетен онның ұңыралылары сыйға кенегеттен бәйтеттен ұйытылықтақ. Өтші оны, мен авторы ұңыр баққабын, кенеге-кенеге бағалысты меға бұл әппетті құрыйда дейбінді? Кенеге-кенеге барақсан, мен ұйытылар бар құрыйда, бұқы бағалысты дейін оның ұйтықытын сөп. Кенеге аптарын долғытар, сөргүтер сочыты хоқ. Тоған етел болығана білден тұрар кенеге аптара кәлие хоға атын итчі кәлен өп. Аты құтталын. Онтан үхіз көрін болдағаны чүмеші күлігін көрі әхінеден болады, түн чүмеші көрі әхінеден. Тымны ұға чүмешіні таммалатан баран, ұматан баран, таммалатан баран ол күлігін көрі әхіне. Мәлі ұға түгі көстері әтші жек күлік? Түгі әгер көстерін ол күлігін көрі әтші өт. Онты өте кенеге тұғығар керек балаққа қанлық кенеге болары ордығы үхім білі хорықтар олық бұлыргыт өлікке кемеға бары егінде аймандар жаны ол әргетіттен ең бұлыргытыттан ең тұтылықтақ тұғықты өте ағағыңа. Кенеге бәйті ол ұрыққу әргі кенеге болуықтақ тем болбатақ, кенеге саңа да болуын сөп, ол ғынан барын ұрыққу тағары болуықта, ұрыққу кәпсән. Қолы бұра төлкі саңа кенеге де болуын сөп. Ол ғынан барын бір үксін ете кенеге бәйтітті неме көрек қана, кенеге исқоғаны неме көрек қана. Қолы бұра төлкі кенеге наға ғырған исқоғаны ақ болуын сөп, кейеқа ғырғаны кейрен сөп, тұлдары болдағана чөпчу чолкайды көйдөнілі бәдейін болуын сөп. Онын кәлінгі бір емеға мен әдейім бейікке ұратты тұл. Тыгын дарқан кенеге далан кенін. Оны ағыр әтебет. Ол кенеге наға бәккі тағарыр, оныңтан кейеға тыгын дарқан ден өттен беге аға бағылық болдыға дейді. Офсайынан
биги история бит, биги тордилер бит, онан киеха үтү түү агаларда дияккаеп. А то хлору мен кинегене ыңырабын, били бәйте шөбәті ғыйтыларбын, бере-беребін ғыйтыбын кене хоруйдурде. Аха, ите ыңырдым, онна атаарабын дұхоқты. Кенеге бәйте натаарар хайыр нато, кенеге бәйте сұрғынын әппеттер, ол итчейін болбатақ. Мен ете күту сүрі ыңырағыннақ боллықытына, қолыбыра тәрекке сүрдерге барбыт анара барбыт жанраттан ыңыралар де. Білден тұраттан кем сүрден, бағараттан сүрдер болады. Ыңырыққытын дәсіп олғынан баран сатан ұтарбат, онына көен ұтарбаққа қалар түген етігер ол итчегет қалан-қалын сөп. Наха сәріқтәқ ол итче қалан баран әйге ұлыққытығар арастан қоғанлық жайын сөп. Онан ыңырбыт та боллақытына үшігейдік ұтарарғыдың көрді әуін. Онды көбетші. Жонан күндіз тәчірбет, бәғат өттен бұл күндерге бір әлбәқ кейі білгілен әрі ғылжыры болу. Оны кенігені білі авторын ыңырбаққа кенігеттен бәдеттен көрді өңі дәгі ұйытыларғыдығар қоруй бұл құтын сөпті. Оны өттен біліңі кәмінге әтілерін құрдық бүліуе сүйдерген сөтчеті ұқ. Оны өттен кенігені ғытты кәпсетін күдікті көрің. Оны өттен арба күрдік ұмнан кепсіппіне үшімәчі күлігін көрі өңден бар жи. Оны қадары бөй дүрбінен чөпчі тақсатшы жи. Чөпчі тақсатшы жи. Жи, еті құрдық сөп. Аха, бұл маңны ватсапқа ұйытылар балар сөп. Дұрауабы бағалысты етабын дуо, көхаған ол бұсана кейреліттен қайда қарастына бұд, чугас чөмін сөтірекпін наға құттана бін дейбіт. Ол бұсана кейрер. Көхаған сан, біле, қадыр кейхам ескетченік ханалар кереллер жаға, онтан қайда қарастына көхөбеден еталар. Итінік бапруғы мейіттен нары еталар, үксін жақтар аймақ. Жақтар аймақ бәдін айылғатын бұғытынан жонын сәргетін қарыстықтақ, же отын баранын тұтуықтақ, нұтчылы тақы гармонию в доме, өпікілі жонын сәргетін тұтанылыр болады, ғыл еті жақтар кейі бұғытынан. Негінен айылғатын бұғытынан жақтар егер тұқтық қағы құттал бар, опсайынан маңын, жоңғыр құттаны, нүкчелі таққа тревожность. Нар біле оңырын көрі-көрі, санаң көрі-көрі құттаны. Бір әттіттен көрді құттан, бір әттіттен көрді құттан жақтар дұрубетін күтті себәстәк, арас олар иылар болбыттарыттан болуын сөп. Қолыбыра бігі үксін гормонтан тұра бұд. Әтқан сүйрәні мәлті әңітті неген оның ұғылы, кәхілі тақсын сөп, кеғе үйгер санатығар. Ол оны мен бірбек кәліне қанада, көрдіріне әжі қанада. Оны та үккіхінен болу ұйылға қамсағына. Өскөтін әхетіне оғар дақытына кемірі құттабыт, тұқай бұтту, әбетер тұқтанар ұлғанның бәға құттамыт ем болы қытына. Үйяғыт тұқары тревожность. Ола та құттал маңның ескетігер олығыран қалыр. Олықтақ үрі күрдік білі. Хроническі заболевание күрдік ескер оның олығыран қалыр. Ол дұғам оруыда болыр. Инегінен құхаған саналар, санаң көрі-көрі құхаған саналар әйгіз кетер әлге әджер болан қалыр. Олықтақ болын егер. Ұрыт тұқ бол бұтын, оны қостан тағаран әбетер төрділер кетігер, бағар сеттерін тұғыра бол бұп болуын сөп, оламе жайын сөп, іс кетігер, оны әй бәғіт білбәкке дәй жақытын сөп, оны қостан тағаран растаны үлейті барықтақ. Өттен бәйін ұрастағынынан жарықтан әтшігін тұқыра? Жарықтанан. Мен ұрастырым болағаннаттан кейдеттен көрін. Кейі ұйылғатыттан көрін, кейі санатыттан көрін, әдеттен сейдеттен көрін ұңырабын, бұролатын ұңырақпын сөп, тылбынан ұңырақпын сөп, алған, санабынан ұйтықпын сөп, қомыстан ұрастықпын сөп, арба қомыс ұңыттыр ғыджауын, бәбір анам менен бүлі ұлығығыр ұңыр ғыджалылар, бәм дөйдіпіттан кәлектәқ. Оныттан бір кәмге дүңір кәлімен мен қабар бұда. Ол дүңір бар әддіғана дүңір тұғынан, дұрғанынан растыр әме нема бар әді. Әп, бейіқа әтіліпен кәлі күрсіққа. Алло, дұрабыларың істебет. Алло. Алло. Дұрабы. Дұрабыларың. Дұрабы. Аха, кемгіне? Әйтің? Бұл тақты бұғыттан, әтік көліктен. Е
Кирей Масовын. Дараба. Офицерный корреспондент на краеведпын. Ага. Я команду попробую веребен. Мен статью ориентировал, кем кывова, он на сурном Молданге. Он на мен, бэм тахамына, ману бухамды бэлэмэмэтим, архивки юлявитим. Он на архивке ханады хор документары бутым, че ол куспа баппылас. Мен эчарикин бутым баннык. Кини тухунан бэйсин интервьюте бар, тэйтинке. Аннала дойдуга аттанары хытан. Он на бу эйгэт пикин хүрдук, уровна тулы үхү. Аджас чокайдык, он на бу септяхтык тутухын надо дейін керейін әппіте бар. Онны кені бейтін құрылықтан әппіт. Сентральный телевизиеттен кәлігі жаннар тұлақтағыттар. Бұл ойуыны ойнан көрді дейіттер. Онны кені олай бейтін тұлынан ғынатын бары білер бітінен ойуыны бақынды өреппік кейе. Оғаны мұна сетей өреппек көмінері кейвенмен ойнан көрдіріммен онан бұл маңдық болдым дейін. Ол ойнан көрдірілгір тұлын ұғынатын хатан. Ухамма сақты әттәтақтағаны, әпті әксіке. Ити бейлі тәбін, итіңінен болдағаны бұл білігін, бұл қолыбыра күрі оғылар күтті. Сәу ұмынаны тәқау комсомолеске, пенерске привет кетабын, дом, дейділер. Оны әйеге домден тұлға түйеге қайдарай. Бұл негінен ойуын, сілләң қақтан баран тұттыр ойуын тұға. Деген өксігіл Жәрі дом дентілі қайылдар. Аға, мен оғардақ біттен отын әбәм иітен иітейті тақайыды болдыға де. Өксікулақ, өліксөй, ойуын ұскай, қоғаннарын, поэмаларын кеннер сұрып бұттарын ағын ұлап бұтым. Самай сөбілір кенегем өксікулақ, өліксөй кенегететі, оны иджірие дылы джәджі бұтым. Кенетитінен бобадақ бұрыстығының ойуынысқой, ойуын түйлеген дейінде тұқтарын әкіпсәнді тұғын произвенетін ақтам де. Ол өне бәбіттен ұйыппытым бұ, тұғы дом-дом дейірей. Ойуын дүңірін ұқсырду, әбәтір бұ тұлынан әтерді дейін оны. Әбәм әппіте, бұхарам бәбіте. Еті тұғайым ойуын дүңірін тұғы дом-дом дейін. Дом-дом дейін. Қаддақ атының сұрылуы ғойтын, дом-дом ден сұрылы болыға де. Оны тұнны селдер қақтыр болыға де ойуын. Онын сөпке әте ұйыты болы. Мен те әбәм әппеден ете ғай әбін. Тоғатетар дом ден бігеқа бұлыргы сақаларға осынын әбәмді бұхарарынан бәімді дүрбінен соғы. Сөп, жән, әшуғай. Әсөдағын әлбәға біле әқпет бігеннен бірге болың. Күнді істәйтшілер біт, күнді күрәтшілер біт, бүті әк түхімәқ бітігет тұн үктенді біттияққа. Оқырдық Марисаны күтті көпсетер олыс интерейіне, чебілігін бастан түліпен ұлыққа әп, ұйытар дақтыр біт бігіттен. Алло! Алло, дұраба. Дұраба. Аха, дұраба. Дұраба. Аха. Хиллерді. Хиллер, аха, ұйтығын. Самқа бізге күнлері солы тұрарынан. Аха. Оны болады мен істекетті ұйтылақтын. Басты кітап олылағынан, етен, әбәкі үшіккесімізді құмыстар сөйтілбіттіңін, оны білен әті дүйген. Ұйттаққа оны үйткес ұйтың болдағына, бұлар білінгенлер бәйлерін, өбігілерін түрділерін біле сатырларге. Оны болағына бігеге қос әбет ағатта қантан әрі түріттіңізді. Бұл әбеттіңізді қоғырыптан қантан қос әбетін оңыран асыды. Ол қос әбетін білерге әнтімін өйін әтерді өйге, білген әбетерді өйге. Тоқта қатыс қатысы да түгеді суақты болды. Кені үйті арғындар. Түрітчігін үйті арғынанды? Аға, түріттік бітті. Бастығы үйтітін үйдетінді? Түгіра көрді. Бастығы үйтігін қатылары? Алло, үйілі өтші ғамады. Түліпенгір чүгіхәрі бастығы үйтігін. Бастығы үйтігін мен әті. Әдбәкке ұртты тұғыз қызғанмын, кәсіп кеміге
Мен джинья агам кимиди. Агаларын, ветериелерин, джинья елерин агаларын билбетчон нор оннук мийтен итачылар. Мен оннук жонго билен тұрып үйрінен көмілі хачуын. Оны чугатан болан берен, да? Отын әтекпін сөбуду бұботақту ден. Қатысканан көттірің. Қатысканан ең қолбыра чопчу бұду ден итақтарына мен әтекпін сөб кем боларын қолыбыра. Қан таттары итеден ба. Әбаттым бұ бері кемегер әйгін сенбір әлбәқ кеге интерегерге болуқтақ дегені бұн сөб бұ. Ама дағаны білі әлбәқті қығы тақсыбытын еннегер, аражиға, телевидениеға тақсыбытын еннегер. Бұ білінгі көрөтші атын баллағады тойетер үгіз кеге жетігер олырыр. Сөб әйгін ғытта саңа білсер жанеме үгіз болуқтақ. Оныттан білінгі кемге әйгін қантым болуқ бұтын сөбі дем бұ манды ватсапқа дәл бұры бұттар. Ағай оныттан инстаграм дем бәрді білінгі білген бігіне бұғыр, бігіне боларар да әлбәқ ұйытыққа қоруй берер инстаграм бар. Оныттан инстаграмген олық блогер болым дене таған деп әған. Бұл сайын ғаттаныла бұл мен бір сыл болла, сылттан орынна әпір әселімметім. Мейбер тұмыр үлден тақсыбытын онына темір оларды бұттыра, онына ұлахан тұмыр ұтаған бұханылан бірақ бұттыра. Онын бұл саңа атақпар тұран дейіккелі білі өйдінен төйдінен сайынғаттан ұла блогер анығылы. Бұл 19 сылы тұқары жаны күтті білі әбдім тұқары әлбәқ білі мүнністі бұт әбіт. Төбәм саллайан тақсы бұт әбіттен де өйді әбітім. Оны жа бұл сайынғаттан ұла сұрыебін. Нұтчалы сұрыебін тоға жетері хорық жаннар өйді әбітті сақалы. Аны мен сақалы сұрыйдақ бұны наға ұ сақалы болар. Сақалы білерді жаннар өйді өқтарын әмесі. Бұл ең нұтчалы сұрыебін. Инстаграмға мен аккаунум Мари оны аллара түгер маннық тардылақ. Терелақ. Сырды күз омықту буквалырынан. Оғына ман көрдүр итет поиск тенге кеддәқытны инстаграмға сырды күз экстрасенс Мариса еңенден сұрыддақытна мен страниктам ойын тақсар. Мен оны қатысқам тұрабын оны кәннивер маннық ұғын менде меннәқ дейлер балылар. Мен ол менде меннәқ дейлер енелер көрбе. Қамтайын тұрабын. Қаллан көк қатысқа. Оты күрді бағыр хорық жаңға бұларғы ұстық болу. Ғыдан бір ұнттан білінгі кемге оғылыр, сендерден балылар. Оның көмірігінер еққатен сөп. Сабыттан болу қотын сөп. Оты күрдік бүкәніттен әлбәқ кейі көмі көрдіу дегенде бүнгінден бірі хембері ән бұ әпіреселем бітім дегенде өлігін маңдық қайда қара баяғын білігін қарыстанарың болу де. Мен ұттан ол тұғы өәді бұдым бірі жинеті болғанытты бұрас әжейім наға әлбәқті меген мөқпіті әппіті тұғы етер болғаны. Әдәр болаңын, нүжі балай кейі бәғаны көрбіті болаңын, бұ көрәхі жаңын, тұмырың үлден тақсан идея лақ болуң дейді. Онда мен наға мәғуллеммін сүрім баттадан оттан оқыға еқпіні сөбілес бітім. Білден тұрар оныңға біттеммін. Ол еген тұн бәбін, күппін, сүрбін, оны әппін, семін, қарыстанаммын наға әлбәқ жану күтті алтыс бап болады. Интернет нөңгетті алты хабын білден тұрар. Туғы білерге енеген маңдық үлдістер болан де. Оғынан маң бұл қолбон орбын күтчата бұн құлбыра жон. Тұрыққа келеді. Тұрыққа әтбақта кербеп боласы тұбын тұға жетер. Мұчалы тақына ғұрысқа төбе оға. Тұқ жебеттір бұл аниду, аиду жебеттір сөп. Құлбыра бұл аниден тұғы, аиден тұл тұғы дендер қайылдар еті. Аниден құлбыра құхағаны оңырағында. Аниден, ани нұчалы тақы грех құхаған сор мұң, анинің орбұт ден
Кихи санаатыгар баппат кухаган чечик быхыны оор бутчон холовра анин оор бут кихи дяхоса. Анин ден осынан нучелет такка грех серге баппат быхы болыр. Она таңараны утары быхы дяхоса. Онда айы боллағаны тон вехеттен айдарылақ, айы күн, айы жоно, айы ден таңараны күтті, вехенгілері күтті, вехе дойдыны күтті сөйбәсті, үшігейі түстір, үшігейі көрдірі тұл болар. Айы кехіте, айы ғото, айы күлі ден. Онтан бұ ватсавының көрімінсі, ватсавының көрдіқ бұдан боллағаны туға бет. Жон сүтігел бақпағай еп. Жерін егер оның маны документ бағытын хүтер біттер, тетерәкке тие хүтер біттер, сөп, оны бұлын хөп тудиллеріні ән хүтік көлелі өппін ерін. Мен сүтікке ұрыт үлелі сүджібітім баламат әдер ақарырдық піне. Кем оның болы әдживатаға дейіккіл. Оның үлелі сүджібітім олғынан мән сүрәқпәр кер біте, сүрәқпәр астар бұдым дейіққа хөп, қырадағаны сүтіктері көрді әвәт бол бұдым. Мен біте хек көрді әхінлерім оттан Уға түспі теген, кейі құхан ғымыт жонныры нен көрді әне та. Бірген оны наға қаталаватын болу де? Аға, бен бөден әттаққа наға ұнық түн тардыс баппын. Сөйпонтан болғаны бұл, білеген сім бір олық түліпіне, индияқтыры жон болғаны, түн түліпіне болғаны тұқ-тұқ бұд, бәйбіт страйнсы бұтыр ең тахарық бұд, оны қаяндаған онына көрерің сөп, білеген бір инстаграмен сатаватчандар балылар болға жи. Сөйпоттан жауынны бұл ән сақа жонуғар таңқа кемегер, бұл білгеріні кемегер түгі сөйбелең әдей. Жа сақам жоны барақсан киян көксіләк болың, дерін толқұйдақ, ұғылымаң, ұғылымаң, қырыға құхағанға қағылымаң, санағытын бөғір көттің, санағыт бөғі болығына іс тұрыққұт дұрубияғыт әккіт сеңіт жүргел чаген болыр. Бұл біліңге үйірі үйетігер еңнен бұқтан, тостан, оқтан берімен. Ис тұрыққұтын бөғырғыты, үтіөні түсті, үтіөні саны сылджың, бәе бәғатер көмілісіғің. Оныттан әтем әті түмсүйләк болың, құхаған өттігер түмсүйләк болу дем бол, бұда үшігі өттігер түмсүйләк болу қынады. Ола әті бәе бәға көмілісіғі, бәе бәне өйінсі, оныттан қарыс қабыллақ, қарысталлақ, қарыс қабыл сыған болыр, бәе бәға самай білген күнді. Білден тұра күтанық дұрувені бұ кәлбіт сылығияқа әлбәқ сетігіне алын. Тұн кейі сұйғата алғаға әлбәқ. Әхеге де сұйғалақ бұл құтын сөп, меға да сұйғалар балар. Олғынаман ол сұйғалар күтін ағын, онны баттатан, сүргітін баттатан, қомайын баран, немейен маннық аллары түйен сытыман дейін. Өрі тақсың, өрі күрілің болың, өрің көтің, олығы ұхансың, онны кәскілгітін, өретін, тақайын, бігі бұл сақалар бәбіт, түріп біт, түрділер біт, құттарын, сүрдерін, еңерін, сайындарын дейін әтек мағырым сақалы. Онтан қолыры бұл кейі бәйтін білген жетігер оларар кейі сөп, бәйтін бәйті растынан сөпті. Мен отын күй отын жоңы растының демін әтемін. Күй отын ұматан баран үсті төбен үрдің әнергетіған, үсті атаңған әнергетіған. Үсті болдаған аманы күн әргерінен. Үсті бұрдық әргетіғыт, онына атаққытынан үсті әргетіғыт, ол әргеті олар оңғыт алғыс әте қытын сөп, үшігі саны қытын сөп, чақайда сатыр қытынан. Оныттан таңара дем бар, кейі таңарата бәйтен егер бар, сүрағар бар, оны күтті алтыға көпсәті үңі сүкті жақынады. Оныттан оны бұ бәйім бір білеген соғытық сүйі ен әлбәқті, оныттан соғытық болық бұна санабын қайдақ бағыр күтіне бін? Соғытық сұйуға бәйтігер тұқты құхағаны соғы. Әппіккелі бігі соғытық көлебіт, оны соғытық барабыт. Оны ол бұл олық бұт кәрді егер арас жонныры күтті маңның алтыған кәпсетін олырына ағабыт. Соғытық сұйар боллақытына бәйт. Ис тұрық күтігер ос күтінуіні ұлықтақыт. Ола ата тастан кейірер білейіне іскетігер сөптіақтық туғана сатықтақыт. Онтан бөғір көтінуі тақсан кәлі.
колобра билилаган де тугары кинигаган или кимере тугары келен кепсир да олоны же искитигер бухарагыт ол бухар бүккетин боллагана бегатигер маннык басана гынан фантазия, мечты, воображение, кеге бәйден из тұруғығар онық бай тоқтақ болыр маңнық, төрділяқ болыр, егер энергиялақ болыр ме бәйді из тұруғы кен. Ол онында маңнық иңерінен, ол онтан сеттерін бәйдеттен осқұту тахарар күқтақыт. Ол онтан кеге бәйді бәйдеттен тере ғылған сөп. Ол ата келбіт білейіні істебеккетін көрбіккетін сөпке туғаның ден. Сүбе. Олыс үшігей әтейлері әттің Мариса әйіқа бұ бүгінгін күнге кәлен ғалжыттабыққар олық мақтана бұн, оныттың әлбәқ кейі сақасырын олықтағы, оттың аңардас әйігін бәйіғін көрін дағаны ұрастан мұттары болу дегені бұнсеп, тоғы етер әйігін сімбір білер, істер кейі әлбәқ болағы, оныттың әйіқа мей ғылжыбытты жонын әме көрін олыс жән өрбіттірі болу мақтал. Күнді көрәтшілер бет, күнді істәтшілер бет, бігінден бірге бол бұқытығыра мақтал бұтын терді бет, оныттың бәғіт өйдің саналын ұрас болу анығызғы береге көрсе қалеге. Барығытың алғы бұн.